Abang, empok, encang, encing, enyak, babe. Ayo kita nonton YouTube Baba Mandra. Hei, Di like, di komen, di share, ha, dipencet loncengnya ampe meletek. Kamis malam temen-temen jangan lupa, di acara DPR saling menyapa. Oh ya, Penuh humor, penuh canda, penuh tawa. Eh, eh, Atensi dikirim, pasti dibaca. Ayo, Ayo, jalan lagi. Ayo. Nanya lagi, Bang. Siap, Bang. Abang, empok, encang, encing, enyak, babe. Ayo kita nonton YouTube Baba Mandra. Di like, di komen, di share, dipencet loncengnya ampe meletek. Pe meletek, pe meletek, pe meletek. Makasih, makasih. Saya ucapin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, jumpa lagi sama kita di DPR Menyapa. Aduh, sampai lupa. Pokoknya jangan lupa buat saudara yang ada di mana aja, sebelum nonton atau komen di subrek, di like, pencet loncengnya sampai. Ya, kenalin saya Sabar Bokil. Saya Fajar Gemilang. Saya Feby. Saya Mokhtar Kelana. Iya. Mohon maaf ada gangguannya, kita agak telat berapa menit karena kondisi hujan. Ya. Kita nggak usah panjang lebar, kita langsung Bar. Kulonuan. Ini serahin. Lah iya, sama Baba Mandra. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Iya. Ya, saya atas nama Ketua RT. Ya, Belum dilantik. ya. Semoga saudara-saudara kita yang ada di sini, Ya. yang udah bantu semuanya, termasuk ada beberapa teman-teman kita, saudara-saudara kita yang ada di mana aja. Ya. Kita doain semoga selalu tetap sukses. Amin. Berkah. Amin. Panjang umur, sehat selalu. Amin. Dan harapan kita semua semoga hari ini dan hari besok mudah-mudahan selalu diberi keberkahan. Amin, amin. Ya mungkin karena memang terus terang aja ini agak telat kita karena sempat 2 kali pindah. 2. Bayangan tadi kita di bawah puhunan. Ya ternyata gerimis-gerimis. Ya kita pindah kemari. Pindah. Jadi mindahin alat juga lumayan makan waktu. Jadi kurang lebihnya kita minta maaf yang sebesar-besarnya aja. Kalau memang ada kata telat. Mudah-mudahan tidak mengecewakan buat saudara-saudara kita yang ada di mana aja. Amin. Untuk mempersingkat waktu, kita persilakan dari mana komennya. Terutama sebelumnya juga kita pengen ngucapin banyak-banyak terima kasih nih. Ya. Kita kedatangan tamu dari Palembang. Wah, Palembang. Ya, ya. Nah, yang bawa kemari namanya Sutisna. Tisna, Tisna Iya. Maulana. Tisna Maulana dan istri tercintanya Cinta. Ibu Roh. Susi. Ibu Susi. Nah. Yang datang kemari tadi temennya yang dibawa 3 orang. Nah, ibunya siapa tuh namanya, Tis? Bu Ida. Ibu Ida yang dari Palembang. Tuh Bu Ida tunjuk tangan tuh ada di kamera tuh. Iya. Iya. Terus satu lagi siapa? Ibu Titi. Apaan? Fitri. Ibu Fitri dan anaknya? Sabar Wakil. Gua dari kampung Setu, Palembang. Ah, siapa? Bintang no. Bintang. Lu Bintang. mau gerhana. Banget. Ya, kita juga ngucapin terima kasih buat empok gua yang tercinta, Empok Raca yang udah bawain makanan kehobian gua. Namanya, ya. So sweet ya, so sweet. Iya, itu empok gua yang tercinta dan juga terima kasih juga buat Mpok Yeye. Iya. Yang udah ngempanin lontong gua. Sekalipun gua tinggal sisanya doang, tinggal atu. Ya lu jangan anggut-anggutan doang, lu mana pakai peci begitu, mana itu lu kagak ngeliat muka lu di TV ada tuh. Ya, dia ngumpet tuh malah. Ya, untuk mempersingkat waktu silakan baca dari siapa dulu. Yang paling ujung. First dari I. Lu ngomong apa sih? Ini Lu ngomong apa lu? Lu bentar. Biar nyambung sama orang kampung Tipar lah. Ini pertama dari saya. Oh, Ini. oh, first. First. Yeah. First, yes. Apa tuh artinya? Apa? Tipes. Ya, Ini dari Meong Mas. Meong Mas. Meyaman. Langganan, guys. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pulau Dewata Bali hadir. Alhamdulillah. Mantap. Orang Bali. Gimana ngomongnya anu? Kan kata dia Om Swastiastu. Ya. Semoga kru DPR sehat selalu semuanya. Amin. Terima kasih. Menjelang G20 Bali tetap aman. Amin. Oh, iya. Itu doa kita sama-sama. Semoga orang yang cinta NKRI selalu doanya seperti itu. Amin. Butuh keamanan, kenyamanan, dan ketentraman. Apalagi kita bakal kedatangan tetamu yang terhormat dari beberapa negara. Benar. Kita yang orang yang dianggapnya orang yang beradab, Ya, berakhlak, ya, beragama. benar. Terlepas masalah agama apapun, kita mendoakan negara kita supaya negara yang aman. Amin. Biar jadi orang yang punya panutan, Amin. yang dianggapnya orang yang berbudaya. Amin. Dan semoga acaranya ini nanti kelar sampai sukses semuanya. Amin. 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 Salam buat saudara-saudara kita yang ada di Bali ya. Ya kata dia Baba Mandra. Ya. Boleh saya request? Boleh. Silakan. Untuk buat video bahas tentang sejarah ondel-ondel Betawi yang melegenda katanya. Ya. Oh, Nanti. tentang ondel-ondel. Ondel-ondel. Terakhir kita udah bikin ya? Sekilas. Sekilas. Ya. Nanti akan kita pertajam lagi. Iya. Wah, ilmu pisau. Bahasanya Ya, keren matur banget. suksma, matur suksma. Matur suksma. Matur suwun. Ya. Oke, next. Ya. Ini dari Ferdi Mahardian. Ferdi Mahardian. Assalamualaikum Baba Mandra. Waalaikumsalam. Sumedang hadir. Wah. Ya, orang Sumedang. Nenek siapa itu jualan baik? Itu nenek tuh. Oh iya, lupa nenek saya. Oke, next. Ya. Ini dari Angga Banggang. Angga Banggang udah lama nih dia baru nongol lagi. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Apa kabar nih katanya? Baik. Pasir Putih hadir lagi, Mbak. Oh. Pasir Putih. Ono Depok. Pening anu tinggalnya anak gua di situ, Iya. Pia. Kata dia kapan-kapan ke Pasir Putih, Mbak, mau foto sama Baba katanya. Sering gua ke Pasir Putih ke rumah anak gua itu di Pasir Putih. Pasir Putih. Iya. Itu dari Angga Banggang. Angga Banggang nanti lu jigat aja di perapatan Iya, lah. betul. Ya, tahu kapan yang gua kesononya. Pokoknya lu tiap hari nongkrong di perapatan. Iya. Ya, silakan dilanjut, Baby. Oke guys, balik lagi. Mari kita lanjut. Hei, ya. Ya, ini ada dari Farid Adianto. Farid Farid Adianto. Adianto. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ciganjur hadir. Ciganjur. Moga Baba sekeluarga dan kru sehat. Amin. Dan barokah. Amin. Nih katanya penontonnya kagak komplain, cuma dikasih kuaci sama teh hangat. Kurang. Sekarang ada tambahannya, Neng. Apa? Minuman Apa tuh minuman apa tuh? oli bekas. Oh iya itu banyak tuh oli tuh di pinggiran, boleh diminum guys. Iya. Sama kompresor. Iya. Kalau mau diisep-isep itu ada banyak baut-baut bekas. Baut bekas banyak tuh buat cemilan. Diisepin. Iya. Kayak permen. Lanjut guys, Ya. ada dari Muhammad Safei. Muhammad Safei. Assalamualaikum Pak Haji Mandra. Waalaikumsalam. Kapan tayang nih Mumun yang kedua terusannya? Kata dia nanya nih Pak. Ya, insya Allah setelah tahun baru kita Iya. mulai syuting. Amin. Karena Sekarang ini masih dalam rangka persiapan. Insya Allah kita bikinnya juga berusaha untuk yang terbaik lebih daripada yang udah pernah ada. Gitu. Jadi membutuhkan proses yang cukup panjang. Sabar aja, tunggu ya. Ya. Insya Allah kalau ada umur sabar juga tetap main. Amin. Jadi Batman. Dia main kemarin kan jadi Hansip. Besok dia jadi anuan. Jadi Laba-laba. Film apa sih? Lah film gitu ada laba-labanya. Tahu. Bukannya tahu, bukannya laba-laba. Bukan, kasih tahu ya. Ya lu mah kalau laba-laba mah kalau di luar negeri itu yang jadi anuan tuh. Spiderman. Spiderman, Spiderman. Bukan. Bukan lah. Tonggeret. Tonggeret apaan? Kagak tahu. Ya, tonggeret ya. Tet, Bulan. Maghrib doang bunyinya. Ini mau maghrib. Oh, iya. Tet, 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 tet. Itu Kayak tukang tonggeret. roti. Benar, benar. Cocok dia. Ya tak mana di pinggir kali adanya. Bambu ya kan? Di bawah pun bambu, pun hijau. Tuh, Sekarang tonggeret. udah kagak ada. Ya, Oke, lanjut guys. ya. Ada dari Aung Alihwan. Au alihwan. Alihwan. Assalamualaikum Baba. Waalaikumsalam. Cipinang Besar Selatan hadir. Oh, Cipinang. Ya, Baba juga nih mau salam-salam. Ya. Salam-salam khususnya buat keluarga Dela di Cianjur. Semoga keluarga Dela sekeluarga di sono panjang umur, sehat, panjang umur. Amin. Delanya lagi ada di sini. Iya. Iya tuh. Sama bekas demenannya. Ya. Lagi dagang. Bekas demenannya namanya Parul. Nah, sama keluarga besarnya. Ah, itu tukang melodi. Tuh. Ah, siapa namanya? Rusman. Rusman. Ya, Ini salam sebelah buat saya. keluarganya. Juga buat keluarga besarnya. Ini kagak pengen. Buat keluarga besarnya Bang Mutar Ya. yang ada di Citayam, buat keluarga besarnya sama siapa namanya? Ono Mandor, Mandor saat. Mandor Saat. Mandor Saat. Iya. Ya, habis ini. Sama keluarganya. Keluarganya Cing Tipis. Lu tanya tunjuk cing tipis. Itu udah kagak ada. Keluarga besarnya kan banyak. Turunannya, anak-anaknya. Lah iya saya nyebutnya saya, keluarga besar sabar gitu. Emang siapa? Emang tipis siapa? Lah, Tipis emang siapa? Keluarga besar tipis. Lu keluarga dari mana? Asal usulnya dari mana? lah dari rumah saya. Ah, iya, malu siapa namanya? Lah iya keluarga besar Aji Bokir banyak dari Cingipon ada segala macam. Lah iya. Lah kalau keluarga tipis keluarganya khususnya ada di Kampung Setu. Kalau tipis triplek. Ya berarti malu triplek. Ah, ini Ya. tanya tunjuk. Lanjut nih. Lanjut ini. Oke guys. Ya. Ini ada dari Roa Bontot. Roa Bontot. Roa Bontot. Nih dia nyapa katanya Ragunan penyapa bang. Ya. Makasih. Roa Terima Bontot. kasih Roa Bontot. Selalu setia Yang menonton. ada di pasar Minggu ya? Iya Ragunan. Ragunan. Iya. Lanjut. Oke silakan dilanjut yang Oh iya, paling handsome bacanya pada katanya. dikit-dikit nih. Bacanya banyak dong. Aduh. Kamu dong, kamu. Kamu Terima dong. kasih. Ini saya bacakan. Coba penonton arah tendap itu diam. Coba penonton tolong jangan rese ya. Kondusif, kondusif. Gue bilang, Gua lagi mau bacain. Ini dari Aska Asari. Aska. Aska Asari. Iya. Bukan. Tabung Bekasi Baik bukan. Salam dari Jakarta Barat. Heboh banget. Oh, Jakarta Barat Muruya. Oh, iya. Tambun Bekasi. Nah, Pengen banget rombongannya disebut-sebut itu dia. sabar ya, Mbak. Saya sabar. Ya, ada lagi dari Ramadhani. Ramadhani. Iya, ini assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kong Bos, Ya, Subang Desa Sukamandi hadir kembali. terima kasih. Ya. Orang Ada salam. Subang. Kata dia dari tim saya Boca Junior FC. Ya. Semoga Engkong Bos panjang umur. Amin. Sehat selalu. Amin. Banyak rezeki. Amin. Pokoknya dijauhin dari mara bahaya. Amin. Amin. Salam juga keluarga ya yang Ahmad besar Dhani. yang ada di Sukamandi ya. Ya. Sukamandi mana? Subang. Subang. Matur Semoga nuwun. usahanya lancar. Sehat selalu, panjang umur, banyak rezekinya. Amin amin amin. Ada lagi dari Iwan Inajuma Channel. Siapa? Iwan Inajuma Channel. Iwan Inajuma. Inajuma Channel. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pokoknya sehat-sehat buat yang ada di DPR. Iya, terima kasih. Ada si Sabar ganteng. Ada, bohong, hoax, hoax. Lu nyari penyakit aja sih. Ada tambah. Coba ngapa lu ngomong apa adanya? Kagak kudu jadi dikeroyok orang. Lah ketahuan emang yang benci sama lu banyak banget. Lah, ana bilang aja bah pada degik pada. Sirik ya? Ya sini kita. Sirik artinya berbulu. Ini kata dia dari Doain, doain orang yang degik gitu, Bar. Iya. Biar sehat panjang umur. Iya. Doanya itu ya? Iya. Kasih apa lagi? Biar pada cepet kaya. Wah, enak banget, amin. Biar- Mending kita pada degik aja. Lah, ini dong kata dia Bintara Jaya hadir, Bang. Iya, terima kasih. Bintara Terima Jaya. kasih orang Bintara ya. Iya. Iya. Ini ada lagi Dari Yuri Nurmajila. Oh, langganan tuh Iya, Yuri. langganan itu dia. Yuri Nurmajila. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak Haji Mandra, Ya, salam hormat, ya. salam santun buat keluarga besar Baba dan kru Bah. Amin, terima kasih. Nah, ini nanya ke saya nih. Nah, iya. Bang Sabar, Ya. punya saudara kembarkah engkau? Ada. Ada, kata dia ondel-ondel ini. Ah. Lah, coba masa saudara kembar ondel-ondel. Ondel-ondel kan mukanya kagak ada yang enak. Ya, ini kita kagak bacain, kita yang baca. Dibacain nggak ngeselin. Ya, lanjut. Lanjut, oke, come back to me guys. Yes. Ini dari Fahri Fahri. Fahri Fahri. Assalamualaikum Mbak. Waalaikumsalam. Bojongkulur RT 2 RW 1 hadir. Alhamdulillah, Bojongkulur. Bojongkulur. Sehat selalu Mbak katanya. Iya, terima kasih, Beserta terima kasih. keluarga. Ya. Dan buat Bang Sabar juga bersama rekan-rekan sehat selalu katanya. Amin. Tuh, Semoga didoain loh. banyak rezeki. Amin. Emang palang pintunya kagak ngaso-ngaso. Ya. Asal ada orang liwat dijagain aja. Itu mah palang pintu ya, pintu ya. Portal. Portal. Lah, bukan. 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 Salam kompak selalu aja ya, Bang. Ya, dia mah palang pintunya kagak jauh dari saudaranya semua. Supaya dia kagak kemana-mana. Supaya kalau saudara makan kalaupun dikentit juga nggak protes. Yang satu panjaknya abang iparnya sama abang benernya. Ya, jadi kayak yang lain mah dianggap sunnah. Gitu. Bapak salah. Palang pintu saya beberapa negara gabung jadi satu. Beberapa negara. Lah iya. Bagaimana tuh? Yang dari teman yang dari saya ini yang satu yang umurnya 38 dari Kanada. Namanya Asep. Asep. Ada yang dari Jerman. Siapa? Wari Ompong. Abu Duku. Ya kan itu kagak orang lain kan. Iya. Yang namanya Asep aja itu yang bocah matanya belok tapi kagak mau meleng. Belok tapi kagak meleng. Lupa ya. Lah kagak bisa diem loh. Segala kopi kalau keluar. Lanjut. Ya oke, come back to me guys. Yes. Ini dari Adeanda. Adeanda. Ya. Assalamualaikum Mbak. Waalaikumsalam. Gimana kabarnya? Salam dari Jambi. Oh, Jambi. Alhamdulillah dari Jambi udah ikut serta komen ya. Iya. Terima kasih. Selamat Hari Pahlawan Mbak katanya. Sama-sama, selamat juga. November ya. Iya. Selamat Hari Pahlawan, Mbak. Iya. Sekarang 10. Oke, next. Ya. Ini dari Himawan Moreno. Himawan Moreno. Assalamualaikum Bapak Haji. Waalaikumsalam. Apa kabarnya? Baik. Semoga Bapak Haji dan keluarga beserta para kru sehat selalu ya. Amin. Salam hormat dari anak Matraman Dalem. Wah. Anak Matraman. Ya. Iya, terima kasih. Oke, next. Next. Ini dari Muhammad Yunus. Muhammad Yunus. Iya. Tis, temen lu, Tis. Yunus. Udah kagak orang mbak. Lah, makanya itu. Ini Muhammad Yunus. Temen lu. Yang lu sering banget dibohongin. Assalamualaikum Bapak Haji. Itu dari siapa tadi? Muhammad Yunus. Muhammad Yunus, bukan temen lu. Tegal Rotan Bintaro hadir. Tegal Rotan Bintaro. Iya. Terima kasih. Silakan Muhammad dilanjut. Yunus. Feby, ya. Lanjut, Bi. Oke guys, kembali lagi dengan Feby. Iya. Iya guys. Sekarang ini ada dari Aji Drummer Original. Aji Drummer Original. Tukang drum nih. Iya, benar. Ya, drummer original dia mah. Original. Masih belum ada elektrik manual. Original. Ya original kan? Iya lah. Ya, ini katanya Assalamualaikum Bapak Haji. Waalaikumsalam. Bojong Sari hadir. Orang Bojong Sari. Parung ono. Semalam saya habis dari sana. Ya, habis minta banjir. Ah, bukan. Paling kalau kagak lu nempong sama lenong mana tuh. Ya, sabar kebangetan rajin, manjaknya apa aja. Di topeng udah ketahuan ada dia. Di dangdut, gambang kromong ada. Sampai kemarin gue lihat ada anjing gentong. Ada dia. Palang pintu udahan segala macam. Pokoknya apa aja asal ada yang ngumpul-ngumpul dipanjakin sama dia. Iya. Saudara, saya doain yang deging. Sehat walafiat. Ya. Lagi Neng. Oke, lanjut guys. Bapak Manda nggak tahu aja, saya lagi warawiri ke hotel, saya kan kebaya merah. Warawiri nggak tuh? Lu mah bukannya kebaya merah, kolor merah. Tem jorok amat, kolor-kolor. Iya, lah dulu kolor hijau. Oh, iya. Kolor merah. Sekarang ketahuan ada lagi kebaya merah. Lah ketahuan dulu mau begitu pakai ada kebayanya lagi. Iya, lanjut. Oke, lanjut guys. Yes. Ada dari Ilham Mausar. Ilham Mausar. Assalamualaikum Babe Mandra. Waalaikumsalam. Aku anak Betawi Cililitan nih. Iya, aku juga. Iya, cerita. Aku ngefans banget sama Babe Mandra. Kamu? Iya. Aku juga. Kapan enak amat dah. Terus katanya Babe Mandra Ya. main ke Cililitan dong, Be. Iya. Lah mengapain? Lah dulu masih ada terminal. Kali apa kita jadi kenek di situ? Oh iya, Cililitan. Lah iya. Masih ada sih, Nggak ada. dikit. Ada. Lah itu dekat Graha. PGC. PGC Graha. Lalu yang salah gua lu ajak. Iya. Ke Cililitan. Iya, insya Allah Iya. nanti besok-besok kita dulu mah di sebelah kiri, sebelah kanan itu banyak tukang sengget. Masih Mbak, tukang baju sengget. Oh, tukang baju sengget. Iya. Oh iya. Ya lanjut Neng. Lanjut guys. Ini ada dari Nur Hasanah. Nur Hasanah, pasti perempuan nih. Nur Lah iya, Hasanah. namanya itu lo perempuan selaki. Apa? Katanya salam Mbak dari Bang Leleng. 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 Iya. Tukang sapi leleng. Leleng. Oh, Leleng, Tukang sapi. Dia lagi sakit itu Haji. Ya kita doain Biar sehat. Leleng ya diangkat penyakitnya, Sembuh, biar sehat. diganti kesembuhannya, Amin. biar berkah panjang umur. Amin. Salam buat keluarga biar rajin-rajin ngerawat Leleng. Amin, amin. Ya Biar mudah-mudahan dengan adanya penyakit begini mudah-mudahan biar cepat-cepat diangkat penyakitnya sabar. ya. Amin, amin, amin. Ya salam buat sama Leleng juga Iya, dah ya. Bang Leleng. Ya. Oke, lanjut guys. Ya. Ini ada dari Amir Acong. Amir Acong. Amir Acong. Katanya semoga sukses terus buat Amin. keluarga besar DPR. Amin. Terima kasih. Ya. Salam dari Condet. Nih, Sabar, apal daerah Condet Condet mah. ya? Iya. Apal. Apal karang-karang ini dia. Apal Karena juga. saya belum lama ini habis dari sana. Oh, Jadi saya bukan panjer, lu panjer mulu. Wah, saya kesana ngambil DP. Sama aja. Ya, dia juga ini mah. Ya, Lanjut, Neng. ini katanya semoga sehat buat semuanya. Terima kasih. Amin ya robbal alamin. Amin, amin, amin. Lanjut, Ya. ini ada dari Kaduing. Wah, Aduh. Iya, Kaduing. Katanya Kudus Muria Jateng hadir, Bang. Kudus, Muria Kudus. Jateng. Kudus dari Kudus. Oh, iya. Kudus, Jawa Tengah. Kudus Mulia katanya ya? Ya, Muria. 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 Iya, mudah-mudahan keluarga kita yang ada di Kudus pada sehat semua. Amin. Amin, amin, amin. Salam dari kita di sini ya. Amin. Semoga panjang umur, banyak rezekinya. Amin. Salam teman-teman yang ada di sono ya. Iya. Udah, ya. Ya, ini lanjut Ya. dari Haria Cicak. Nah, udah Nah, lama baru langganan nongol nih. Haria Arya Cecak. Ya. Malam Baba Mandra. Malam. Kupang NTT hadir, Bang. Orang Kupang NTT. Kupang NTT. Yes. Namanya Haria Cecak. Yes. Emang udah langganan dia itu. Betul, betul. Iya. Sama Taco Bell Mina belum nongol ya? Belum. Kacung Taco Bell Mina itu dia. Lanjut Taco Bell Mina. Itu dia sempat ada di IG tuh nge-tag aku. Oh, iya? Katanya seneng banget katanya kalau komennya udah dibaca sama Katia atau Neng Pebi katanya. Iya. Makasih udah tag IG itu. Iya. Kalau emang bener Neng, kalau hampir rata-rata orang kalau yang bacain Tia sama Pebi. Pebi, tak Fajar juga. Iya, resep. Tapi kalau yang lain dari itu lah sama dia mah tapi orang pada enak ya. Lagi ngidam kali, lagi ngidam. Mual-mual. Ya, lanjut Neng. Muka kita Ya, ini katanya Haria Cecak minjem kopiahnya dong Baba, bagus banget katanya. Iya. Asik. Terima kasih. Insya Allah nanti kalau Haria Cecak main-main kemari ya. Iya. Kalau ke Jakarta, telepon nanti ya, kabarin. Hubungi nomor telepon yang ada di bawah ini. Ya. Di bawah apa? Ini maksudnya tuh. Heh, ayo. Ada baik dah Bang Saban dah. Ya kata aja emang dia pengen gegar. Emang ada, emang banyak akalnya supaya dapat makanan. Lanjut. Lanjut. Ya, lanjut dong. Ini ada dari Al Kausar TV. Jangan lemah dong kamu, jangan lemah. Al Kausar TV. Iya. Nih katanya Assalamualaikum Baba Mandra. Waalaikumsalam. Semoga sehat selalu Amin. dan berkah rezeki. Amin. Amin. Allah amin. Katanya salam buat Nanang Suryana, Tapos Depok. Hai. Mana pasukan Depok? Salam buat Nanang Suryana yang ada di Depok kali Iya, ya. Tapos Depok. Makasih. Lanjut. Oke, silakan lanjut yang lagi ngegayem bae di pinggiran. Iya. Ayo. Ayo dah, ayo. Ayo, ayo. Caplok bae ya, udah caplok. Lolodan, lolodan lo. Kalau menit kamu wah. Terima kasih, terima kasih. Dan terima kasih orang udah kuenya hilang. Lu udah gegar kagak terima kasih mah. Lu gedor belakangnya udah keluar lagi. Baca. Ini saya bacain panjang umurnya. Ya. Nih dari Najeng Taco Bell. Najeng Taco Bell Mina. Najeng Taco Bell Mina. Udahlah. Udah. Lah nama orang lagi. Lah nama orang yang pengen tandakin. Gua lagi makan gitu Najeng Taco Bell. Ini dari Najeng Taco Bell Mina. Taco Bell Mina. Najeng Taco Bell Mina. Najeng. Saya mau bacain. Lu asal orang bebunyi najong lu. Iya kan? Bak-bakan. Emang tengah tadi juga tuh. Lah ini baru namanya doang. Ya, lu sebutin. Lalu aku gak salah tahu. Iya nih baru dari Najong Taco Bell. Kagak boleh denger najong Taco Bell Mina. Ayo lagi nyanyiin bae nama orang. Assalamualaikum Bapak Haji Mandra. Waalaikumsalam. Saya kemarin Pre orang nontonin live Baba. Lah emang, lah kita juga kagak tayang. Lu kagak ngeliat kali. Gua juga pere ya. Lah gua juga pere. Iya. Iya. Kami juga pere juga. Payah, Najong dah. Najong. Saya mau ngirimin kimpul sama ganyong tadi anak ke rumah Baba. Tapi saya orang tahu alamatnya. Najong, lu kalau mengirimin apa kan yang enakan dikirim? Udah nama lu Najong, toko Belmina, sekali-kalinya dikirimin kimpul meganyong. Itu kan kalau makanannya yang buahnya ubinya nggak begitu bagus nanemnya, terus yang masaknya nggak begitu pinter. Gatel. Lah gara-gara dikirimin makanan sama dia kan mulut kita pada jadul. Najong kita mah. Najong banget gua mah. Nah, tepuk tangan buat Najong. Makasih, Jong. Coba dilanjut. Gua seret tadi tuh. Nyanyi mulu sih. Oke, baru atuh. Bar. Oke, come back to me guys. Ya. Ini dari Air Grey Project. Air Grey Project. Kagak bisa nyebut juga. Assalamualaikum Bapak Haji. Waalaikumsalam. Saya Ula Maron, lama baru monitor. Salam dari Palopo. Wah, Palopo. Terima kasih yang Sulawesi, udah Sulawesi. kirim dari Sulawesi. Apa tadi? Malopo. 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 Dari Ula Maron. Ula Maron, Malopo. Iya, betul. Semoga saudara-saudara kita yang ada di sana selalu diberi keamanan, Amin. kenyamanan, ketentraman. Amin. Panjang umur, banyak rezekinya. Amin. Disehatkan selalu. Amin. Doa kita itu aja kali ya. Semoga keluarganya keluarga yang bahagia. Iya, Amin. amin. Dari mana tadi? Dari Palopo. Palopo. Ya, Oke, lanjut. next. Ya, Ini dari Muhammad Hafitul Rohman. Muhammad Hafitul Rohman. Majalengka hadir, Bang. Majalengka. Terima kasih orang Majalengka. Atur nuhun. Ya. Atur nuhun. Oke, next. Ya, Ini dari Najong udah tadi ya? udah. Berapa kali menajong sih lu? Ngomong lagi tadi nyanyi lagi. Ini dari Alia Putri. Alia Putri. Dia cuma nanya Baba Mandra apa kabarnya? Alhamdulillah baik Alia Putri. Ya. Semoga tetap cantik. Amin. Amin. Kamu udah ngeliat, Bang? Udah ngeliat. Baru denger suaranya doang namanya. Iya. Silakan lanjut, baby. Ya, guys, kembali lagi. Ya, Oke, guys. Ini ada dari Ivan WP Channel. Ivan WP Channel. Iya. Ya. Dia bilang nih, Iya. DPR Baba Mandra mantap. Amin. Terima kasih. Terus Ya. ada yang lagi enak bener obrolannya. Iya. Iya dong. Kita cari yang enak-enak aja dah. Ya. Sabar udah berapa kali enak tuh. Coba tolong biniain ya. Dah. Dah, Kita nih, Pak. doain pokoknya yang degil. Ya, panjang umur. Ini lagi aki-aki belain dah lagi. Dikasih air mulu. Itu bacaan lagi terusin. Iya. Lagi Lanjut. ngatur air minum. Ini ada dari Muhammad Zaini. Oh, Muhammad Zaini. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. DPR sukses selalu ya. Terima kasih Muhammad Jaini. Buat Baba Mandra. Iya. Semoga sehat selalu ya. Terima kasih. Amin. Buat Amin. Bang Sabar, Iya. bajunya manis kayak senyumnya. Iya. Ini kayaknya dia ngetiknya sambil merem deh, guys. Agak sadar ini dia ngetiknya nih. Gak lu degik amat sih. Romanya kagak nerima amat Sabar dikata bagus. Lah romanya Kayak kebaya merah. iya. Ini baju ya, itu kan bajunya warna jamblang. Ya, jadi kayak jamblang. Iya. Terima kasih. Siapa itu, Baby? Muhammad Zaini. Wah, biar sukses ya Muhammad. Kok ngomongnya Muhammad manis sih? Kan namanya Muhammad, kecuali kalau Rina. Jadi diprotes banget. Udah. Iya, ini Usil lanjut. aja ya. Katanya salam semua dari Kalimantan Tengah. Oh, Kalimantan. Salam juga buat orang Kalimantan selalu ya, biar pada sehat, Betul. panjang umur, banyak Amin. rezekinya. Amin. Biar bisa komunikasi lewat beginian. Betul. Ya, terima kasih. Salam ya sama keluarga ya. Si Muhammad Zaini. Muhammad Jaini. Mantap Kalimantan. Lanjut. Ya. Ya, boleh. Ada dari Budi Setiawan 1981. Budi Setiawan. Budi Setiawan. 1981. Hah? 1981. Banyak amat sih ya. Apa katanya? Katanya Banjarmasin hadir. Oh, jauh jauh. Banjarmasin. Banjarmasin. Terima kasih. Sebelum kita bacain lagi, jangan kemana-mana. Buat yang ada di mana aja, kita mau ngasih, mau lewat dulu. Lewat, lewat. Lewat, lewat. Ribet, pade ribet. Denger cerita yang belum tentu benernya. Ribet, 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 pade ribet. Hidup tenang, tahu-tahu jadi ruwet. Mata merem gak bisa rapet. Minum kopi, makan kue pancong. Kalau malam pada merengket, takut setan, takut pocong. Nasib, nasib, nasib. Dapat kerjaan. Tali pocongnya si Mumun. Bang Asep udah tahu ceritanya kan? Kenapa tuh si Mumun jadi pocong? No, gara-gara Husen. Bang, ayah Mumun, Bang. Kayaknya tuh pocong nyari si Jeffrey juga. Kok Jeffrey? Bang Jeffrey. Oh. Mun. Gua lupa buka tali pocongnya si Mumun. Mumun datang, Bang. Nasib, emang nasib. Dapat kerjaan jadi tukang gali kubur. Yuk, yuk. Hey! Yo, hello guys. Yes. Welcome back to channel YouTube Baba Mantra. Oke. Mother, father, brother, sister. Yes. Yes. Don't forget to subscribe. Yes. Like, comment, and share. Yes. Right here. Alright. Right now. Right now. Yes. Mother, father. Yeah. Sister, sister. Adik-adik, subscribe. Yeah. Don't forget to subscribe. Yeah. Yeah. Don't forget. Yeah. Eh, buset, asal berbunyi aja tadi ya. Ada yang lagi tidak bener. Ada. Itu apa bagaimana begitu? Emang juga kita, emang dia nandakan gimana? Masih nandaknya begini. Dia mau gimana? Oh gitu. Gitu. Ada. Sister. Apa sih? Aduh, kamu tuh gimana nih? Lah kayak orang laan. Itu dasar orang Bekasi ya. Si Pajar nyanyi lagu nge-rap, dia lagi Punya mau gua kalau kagak ngerti jangan ngikut. Lah buset, itu mah temannya senggak itu kan. Kalau Sunda tuh senggak namanya. Jadi kalau lagi kumaha nulungan anak. Nah, itu dia gitu lah nyambung. Nyambung masih. Lah masa nge-rap disenggakin. Lanjut. Lanjut, silakan baca lagi. Silakan dari siapa, Neng? Oke, ini kita lanjut lagi, guys. Ya, baca aja Baby dah. Ini ada dari Faik Gaming. Faik Gaming. Assalamualaikum Baba Mandra. Waalaikumsalam. Semoga sehat selalu. Amin. Salam dari Bekasi. Rame-rame. Kalau nyebut Bekasi rame. Itu ngapa ibu? Itu ternyata ibu-ibu juga tergolong degik juga dia. Asal dari Bekasi dia suraknya namanya baru begitu-begitu. Lah yang belah sono namanya girang buat mukanya. Lanjut, ya, Neng. Ini katanya Bang Sabar ditunggu konten selanjutnya katanya. Wah, siap. Palang pintu emang banyak banget pokoknya. Palang pintu gue gimana? Nah, iya namanya konten kagak bermodal. Ya. Karena saya banyak saus-saus gitu. Lah asal konten yang keluar itu lagi. Cuman bedaan yang nanggap doang. Iya. Sekretaris saya banyak, Mbak. Jadi apa ribet nerima acara. Senin ke ya paginya ada di hotel. Ya, siangnya ada di terminal tuh. Terminal. Ya, malamnya ada di WC tuh udah mulai. Bagus. Itu namanya disebutnya palang pintu mejen. Ya emang begini ya. Tungguin aja ya. Ya jangan ditungguin. Bau. Ya seenak-enakan depan WC. Buset palang pintu. Palang pintu di WC. Ya, lanjut. Oke, lanjut guys. Ya. Ini ada dari Wahyu Putro. Wahyu Putro. Wonogiri hadir. Alhamdulillah. Dari Wonogiri nyampe juga. Iya, betul. Semoga Wahyu Putro dan keluarga sehat selalu. Amin. Panjang umur, banyak rezekinya ya Wahyu. Amin. Ya lanjut Neng. Ya ini katanya aku fans Baba Mandra. Terima kasih Wahyu. Yang lucu sama banyolan, ya. Sama acting marah-marahnya katanya. Iya. Makasih. Saya sebenarnya aslinya orangnya sabar banget. Kagak pernah marah sama anak ya, apalagi sama bini. Kagak pernah. Akali ada. Ada yang masuk angin itu. Apalagi dengan kata-kata yang kurang enak. Selalu bahasa kita menyejukkan. Lu masuk angin, Dar. Kalau taksiran enek, kerokin, Dar. Itu apa yang menyejukkan? Emang AC. Lah, jadi bahasa gue itu mengandung vitamin. Vitamin apaan? Ya soalnya kan yang buaya. Ya udah. Oke. Lanjut, guys. Ya. Ini dari Ricky Arifin. Ricky Arifin. Ini apa nih katanya? Bokir Gamboa. Bokir Gamboa. Iya. Dia ngomong gitu ini di awal, Bokir Gamboa. Terus katanya, Buah kedondong dimakan mak lampir. Cakep. Di Bogor hadir. Katanya. Bokir Kang Boa. Itu bokirnya kemana tuh? Bokir Gamboa apa? Iya, Bokir Gamboa. Itu Bokir Gamboa. Terus? Buah kedondong dimakan mak lampir. Ya. Nih Bogor hadir. Iya. Terima kasih. Yang penting ada kirnya. Iya. Bukan Bogor. Bogor. Bogor mampir. Mampir, kir. Ya, ini ada buahnya. Iya, ada buah ya. Iya, lu bokir. Kirnya mampir. Ya orang mantun namanya juga. Iya. Cakep, cakep. Assalamualaikum Bapak Haji Mandra. Waalaikumsalam. Katanya ngapa ya labuh kalau di Bogor mah sakit, kalau di sono enak ya? Labu apa tuh maksudnya? Ya labunya Sunda. Apa gitu artinya? Labunya Sunda, labu itu jatuh. Oh iya bener labu. Sakit. Ya, kalau labu di sini di sayur. Labu. Lah kagak bakal ditolongin. Sayur. Dibikin sayur. Labu daerah Sunda, Bogor. Untung gua lama di Sunda. Asik. Jadi begitu apa? Oke, lanjut guys. Ya. Ada dari Ajak Ijik. Ajak Ijik nih. Ajak Ijik. Ajak Ijik nih. Ya. Assalamualaikum DPR. Waalaikumsalam, Ajak Ijik. Moga sehat semuanya ya. Amin. Ikutan nimbrung lagi ah. Ayo. Dari El Nino El Gringo. Ya, El Nino El Gringo. Iya, Pangkal Pinang Kepulauan Bangka Belitung. Pangkal Pinang, Bangka Belitung. Ya, ya terima kasih orang Pangkal Pinang. Sehat selalu ya. Amin. Amin. Lanjut nih satu lagi. Ya. Dari Rin Yip Yip. Rin Yip Yip. Nah, ini kayaknya kayak anu langganan nih. Betul. Rin Yip Yip. Nih, assalamualaikum Engkong Baba Mandra. Waalaikumsalam. Udah Engkong Baba Mandra lagi. Yip Yip Taiwan nongol lagi. Taiwan, dari Taiwan. Taiwan bar. Nah, ngomong Taiwan ayo. Thank you. Inggris itu mah. Ya. Rin Yip Yip yang ada di Thailand. Taiwan. Taiwan. Daripada gua tata tai lu. Taiwan. Taiwan. Semoga yang ada Taiwan sehat selalu, panjang umur. Salam persahabatan kita yang dari Indonesia. Buat Rin Yip Yip. Ya. Ya, ini terus dia katanya, ya. Engkong mau nanya. Silakan. Encang Saban bisa joget ondel-ondel tidak? Ayo. Bisa. Bisa. Dia mah bisa. Iya, buat penonton nih. Bisa, dia mah bisa. Bar. Kalau dari Taiwan. Mana bapak jorok tadi ngomong. Bisa ditransfer bang, ayo. Oh iya. Nanti tunggu aja, itu kayak gaming ada di Palang Pintu. Ya. Promosi. Ya, ini joget dong, ayo dong. Ayo. Itu tahu panjang kok capek. Ayo joget. Nih, ondel ini ondel. Nah, ya. Apa bang? Kata bapak mana bukan joget ondel-ondel. Bocah pengen jajan. Ondel-ondel emang begitu. Yang cuma godek doang kan kak, tangannya kelempar sana kelempar sini jadi kayak joget gitu. Oh, iya. Nah kalau tari sama ondel-ondel emang kagak begitu apa. Biasanya dia tari monyet. Kalau tari monyet kebanyakan gegaruk. Ayo. Oke, silakan dilanjut. Oke, come back to me guys. Yes. Ini dari 161 Wildan. 161 Wildan. Yes. Assalamualaikum Bapak Haji Mandra. Waalaikumsalam. Cipedak Jagakarsa hadir. Cipedak Jagakarsa. Sehat selalu ya, Mbak. Ya, terima keluarga dan kru DPR. Amin. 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 Salam buat keluarganya, dia juga ya, yang ada di Cipedak, Jagakarsa, biar pada sehat, amin, panjang umur, banyak rezekinya. Amin. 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 Ya, lanjut. Oke, next. Ya. Ini dari Heri Susanto. Wah, Heri Susanto. Langganan. Ya. Kata dia assalamualaikum. Waalaikumsalam. Teluk Gong Kalijodo hadir, Mbak. Ya. Jakarta Utara ya. Iya. Semoga Baba Haji sehat selalu. Amin. Mudah-mudahan Baba Haji beserta keluarga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Tuh. Amin. Orang baik mah banyak yang doain, Bar. Betul. Makanya lu jangan suka bikin cacat nama di mana-mana. Jahat jangan. Kalau degik itu dibuang-buangin, Sirik. curang, Sirik. jangan curang. Terus bohong. Bohong itu jangan terlalu dirawatin. Jadi penyakitnya guding. Apa ini benar? Iya. Kalau Ada yang bayaran-bayaran orang teman-teman kasih yang benar. Kentit. Jangan dikentit. Iya, jangan kentit. Jangan tuh, Bang, jangan. Sama kalau culas penyakitnya bisul. Iya. Kalau sering culas orang suka banyak bisul. Ini Bapak ngomelin siapa sih, Bang? Lagi ngajarin lu. Nggak ngajarin tapi kita jadi tuduh. Jangan culas, jangan bohong. Emang kita ngajarin. Oke, next. Ya. Ini dari Cohirun Nikma. Nah, lu siapa? Nah, Cohirun Nikma. Cohirun Nikma. Khairun Nikma. Sohirun Nikma. Iya. Ya. Nikma. Ya, Jogja hadir, Mbak. Oh. Insya Allah Senin kita baru mau ke sono. Iya, saya ngikut. Siapa yang mau ngajak lu? Najis amat. Gua ngajak lu mah berat di ongkos. Di mana bae mampir rokok kopi. Baba semoga sehat selalu, panjang umur. Amin. Kata dia. Oke, next. Ya. Ini dari Hardian Tudaeng. Hardian Tudaeng. Tudaeng. Ya. Kayaknya seberang nih. Assalamualaikum Baba Haji Mandra. Waalaikumsalam. Semoga sehat selalu. Amin. Berkah selalu dan sukses selalu. Amin. Dari tim DPR sehat semuanya ya. Amin. Salam dari Kota Bontang, Kalimantan Timur. Tuh. Pas kan ya? Bontang, Bontang. Pas banget gua ngomong tadi, pas ini dari seberang nih, bener. Betul, betul. Ya, Betul. namanya nggak bisa Daeng, dirobah. Daeng. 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 Ya. Hah? Kalimantan. Biar pindahin gue ya. Ya orang Makassar ada tinggal di Kalimantan kali. Oh gitu. Sewot amat. Lelak. Ya kalau tuh bang segitu aja pakai dari ribut lu. Ya oke, next. Next. Ini dari Vicky Lawak. Vicky Lawak. Lawak. Nah ini pelawak nih pas ini. Pelawak nih, pelawak. Assalamualaikum Bapak Mandra. Waalaikumsalam. Tuh kan, dari ngomongnya aja udah lucu. Dia ngomong aja. Apa dia ngomong? Belum. Belum ya? Salam hadir dari Batu Ceper, Kota Tangerang, Banten. Tuh. Dia berteman nama Hendrik Ceper dia ini. Temen sama itu si Anu lagi yang punya radio, Niko Ceper. Masih saudara kali ya? Kata dia lagi mantengin live bareng bersama anak-anak sanggar Onde Gula Merah. Oh, gula merah, dia lagi nobar. Iya. Salam Terima kasih. santun semuanya kata dia. Terima kasih. Salam buat teman-teman ya. Ya. Iya. Jangan lanjut siapa? Oh, no dia kapan? Kan? Kagak baca-baca enak gitu. Oke, terima kasih. Kelolodan gegarsan. Ya, yang baca di sana lemah semua. Ya, kita lihat aja, guys. Ini dari Carly John BKL. Carly John BKL. dari Apa itu BKL? Bengkulu ikut nonton Baba Mandra. Orang dari Bengkulu, terima kasih. Katanya salam sehat selalu. Terima kasih. Terima kasih, salam buat keluarga yang ada di Bengkulu ya, biar pada sehat. Amin. Panjang umur, banyak rezekinya dah ya. Amin. Doa kita buat saudara-saudara kita selalu, kita pengennya yang terbaik ya. Amin. Amin. Salam dah. Ya, lanjut. Ini ada lagi Dari Agus Ceman. Agus Ceman. Agus Ceman. Ceman. Nah, ini pasti orang Gandaria nih. Tahu. Belum tentu. Agus Panjang nih dia. dan Dani bapaknya. Mamanya Rati. Bukan. Bukan. Iya, bukan. Ceman masih belakangnya Ceman. Mamangnya Nirin, Haji Nirin. Kata bukan. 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 Agus Ceman. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa lo? Kelamaan dah nih. Kagak ada lagi. Iya. Udah. Udah, segitu doang. Buset, gua assalamualaikum doang. Lah medit amat. Katanya emang ada segitu doang. Nah, Muhammad CPI udah belum? Udah. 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 Aduh. Aduh, siapa? Aduh. Iya, iya, maaf ya, maaf ya. Tidak berbobot. Iya. Ngomong aja ngatain orang paling bisa lo. Iya. Maaf ya. Aduh, kamu ngacak bacanya ya. Ya silakan aja dilanjut ya. Aduh, tidak berbobot, guys. Iya. Iya. Wah, neneknya. Oh, diomongin sama nenek noh. Itu nenek-nenek pada lemes amat ya. Oke, lanjut, guys. Ya. Ada dari A Majid El Basri. A Majid A Majid El Basri. Ya, Lah, ini. belum tentu. Siapa tahu Gandung. Ini katanya Tambun nongol, be. Rame bener. Orang Tambun, tetangganya Oting kali. Iya. Makasih, orang Tambun. Makasih. Lanjut lagi. Iya. Ada dari 666 pasukan mati. 666 pasukan mati. Iya. Dari Tambun tadi diam aja ya. Iya. Ini katanya Indramayu hadir, Bang. Orang Indramayu. Terima kasih manggahnya tuh, terima kasih. Manggah. Boleh dikasih? Udah. Belum. Terima kasih. Mangga Indramayunya, Mangga Indramayu. Iya udah dikasih belum? Belum. Lah. Terima kasih aja. Ya ntar mudah-mudahan kalau dikasih kan kita terima kasihnya. Oh. Ya. Oh, iya. Kode. Ya kode itu. Terima kasih segala apa aja. Ih, najis. Ya, kita najis. Nih katanya jaga kesehatan aja buat semuanya. Amin. Cuaca lagi nggak baik. Iya. Dan untuk semua tulang punggung harap hati-hati di jalan. Amin. Terima kasih. Ingat tuh namanya nasihatnya. Terima kasih. Ini ada dari Carlizon BKL. Udah belum? Belum. Udah tadi Bang Golo. Oh, udah. Sebentar. Nah, ini ada dari Arji Awaludin. Apa? Arji Awaludin. Arji Awaludin. Iya, susah ngomong R-nya, Wak, maaf. Ya. Arji Awaludin katanya Assalamualaikum Bapak Haji Mandra. Waalaikumsalam. Cakung hadir. Orang Cakung. Iya. Iya, terima kasih orang Cakung udah kirim-kirim nih. Iya. Ya, ini katanya insya Allah sehat semua sekeluarga ya, Bapak. Amin. Terima kasih. Salam buat saudara-saudara kita juga yang ada di Cakung ya. Betul. Salam Nanti sehat. Kita juga bakal tampil di sana tuh. Elang pintu. Tahu apaan bakal tampil? Udah. Lagi nyari panggilan. Lagi nyari job. Ya. Oke, lanjut guys. Ya. Ada dari Ahmad Mugeni. Ahmad Mugeni. Langganan nih. Tuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam, semoga semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Amin. Nah, salam-salam gitu doang lah. Udah. Udah. Lah dikit amat. Iya, masih penting tadi assalamualaikum doang. Iya. Iya, ini satu lagi. Ya. Ada dari Mang Iung. Udah belum? Belum. Mang Iung. Assalamualaikum Bapak Mandra. Waalaikumsalam Mang Iung. Salam dari Cirebon Timur. Dari Cirebon. Iya. Terima kasih itu pakai segala ngirimin terasi. Jadi kagak enak kita nih. Semua yang disebutin ya? Belum. Belum. Akan. Bapak malu-maluin. Segala ngirimin pakai terasi udang dia. Niatnya. Iya. Ya, jadi kagak enak jadi udah nggak usah repot-repot. Emang dikasih apa belum sih? Untuk yang belum apa boleh terima kasih berembel amat. Akan. Kode. Baru akan. Kode itu, Bang. Jadi kagak enak kita nerimanya ini. Jadi ngerepotin. Jadi ada terasinya, Wak. Ya, teras. Aduh. Dia udah nerima apa belum ini sebenarnya? Belum. Udah keton belum apa belum? Ya makanya jangan sampai anu jadi ngerepotin kita kagak enak. Jadi malu kita kan nerimanya ya. Masa bodoh amat ya. Ya jangan banyak-banyak apa. Kagak enak kita nerimanya. Tanya aja gue, Bar. Pasir kirimin pasir. Banyak-banyak apa? Terasi. Lagi belum ngasih orangnya. Lah kan kita udah terima kasih. Lah iya, tapi dia belum ngasih apa-apa, Bang. Lagi mikir. Udah tahu kalau dia mikir, kalau kagak. Ilo kagak mikir, Ilo kan dia kagak punya pikiran. Iya, ini katanya saya selalu setia nonton YouTube Baba Mandra. Terima kasih. Ya. Baiklah, mari kita lanjut. Siapa? Diriku, dirimu? Dirimu lah. Dirimu saja lah. Dia sedang bingung berpikir. Oke, come back to me guys. Ya. Ini dari Fitriawati HN. Apa? Fitriawati HN. Anaknya Haji Elpi. Ada di sini kayaknya orangnya. Haji Elpi. Salam Baba Mandra. Nah, tuh kan. Senang benar malam ini kita dari Palembang ikut menyaksikan langsung. Benar. Live streamingnya gitu. Ya, terima kasih. Ya ilah jadi ngerepotin. Ah. Pempek. Pempek Palembang. Pakai bawang pempek lagi. Tetap Sabar lagi, sabar. Enak nggak tadi, Bang? Tadi enak nggak? Enak nggak? Mana? Kemana enak apa sih? Tadi yang di Ya tadi yang dikasih yang di kardus. Lagi ngumpetin mentis. Kata dia tetap sukses terus. Amin, amin. Ternyata Baba Mandra orangnya sangat baik. Sangat baik. Tuh kan? Baik kan? Masuk angin lagi. Masuk angin. Emang Luna, emang guji. Guji ini bingung lagi nih Guji. Guji. Ayo lo. Guji apa Guji? Guji degig. Temennya degig, kalau degig agak kena dengki. Banyak banget bahasanya ya, guys. Oke, next. Ya, itu Ini- bahasa langka. Ini dari Judes JN. ZN. Nah, ini Judes nih. Judes JN. Judes nih termasuk anu nih. Ya, Judes emang apa? Ya, Judes. Betawi sih. Judes itu bukan cewek, Judes mah jadi apa sih? Ketus. Ketus. Ketus, ya. Iya, setelah Najong muncullah Judes. Ya. Assalamualaikum Baba Haji Mandra. Ya, waalaikumsalam Judes. Jauh nih. Rumah jauh. Salam dari Kalimantan Barat. Kota Ketapang, Mbak. Kota Ketapang. Oh, Ketapang. Selamat malam Ketapang. Ya, malam Ketapang. Sehat selalu sekeluarga dari tim dan semua yang nonton di situ, Mbak. Amin. Iya. Kalimantan mulu ya itu dia. Kalimantan Keren, dong. orang Kalimantan mantap semua. Iya, iya dong. Salam buat keluarga yang ada di sana ya. Iya. Lanjut. Oke, next. Ini dari Mas J. Mas J. Iya. Temennya TJ ini. Nih. Mas, pakai Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat malam Baba Mandra. Malam. Batang Jawa Tengah hadir. Batang Jawa Tengah. Tuh, Sugeng Dalu. Sugeng Dalu. Terus apa lagi? Kula mriko Hah? Udah jangan nyusahin, Bar. Jangan nyusahin. Ntar lu salah ngomong, ntar ujung-ujungnya ntar anu. Kula. Ya. Kata dia Neng Tia mirip Po Rieke dia Pitaloka. Rike. Rieke. Rieke dia Pitaloka. Kata Tia Katanya mirip dia. mirip. Jadi Enggak, Iya. orangnya lagi agak ada ini. Lagi Kula bukan Tia. Enggak ada ngasih tahu. ini Ngasih nama tahu. dia lagi ngasih tahu Tia mukanya kayak Po si Rike. Amerika. Dia Pitaloka. Ah, orangnya lagi masih belum pulang kuliah. Iya, belum pulang kuliah. Masih sibuk Saya kuliah. juga salam buat Bang Sabar. Ya, Ya. ya, lah, Katanya sabar ya. lah, ya. Semoga tambah caem. Eh, lu bacanya ikhlas itu. Agak. Jam apaan baca am? Capek, cakep. Oh, cakep. Aja pura-pura lo. Kagak tahu. Dia kagak tahu, guys. Oke, next. Ya. Ini dari celana pokek TV. Iya lagi aja. Namanya celana pokek pipi. Lah lu itu celana udah pokek lagi. Itu kan celananya yang udah kagak ujungnya itu. Ya kadang-kadang udah pada Selangkangannya pada sobek. Ini namanya celana kokek. Ya kata dia assalamualaikum Bapak Haji Mandra. Waalaikumsalam. Aneh dari Sawangan nih. Kata Ya, pantas orang Sawangan. Bapak Haji Mandra dapat salam dari keluarga besar Kong Zaini Sawangan Depok. Ya, iya. Depok. Baru kita omongin tadi, Kong Jenny. Ya, biar sehat. Dia masih ada kan? Masih. Kapan kita mau ke sono? Ya terserah mau rencana mau ke sono. Ya, salam juga tuh buat keluarga. Salam dah Ya. sama keluarga besar Kong Jaini. Kong Jaini kita mau silaturahmi, pengen datang ke rumahnya. Iya. Ya. Ya, mudah-mudahan dia sehat terus. Amin amin. Dia juga request Bang Sabar tolong peragain pocong tangan abang di atas pala. Iya. Bisa dia mah. Bisa. Nah. Iya, yang begitu aja lu mau. Tadi suruh nandak kok ondel-ondel ogah lo. Enggak. Ini jahatnya di sini. Iya. Ya, ketahuan anu banget Kurang emang. maju lu bakalannya. Iya. Lu itu aki-aki pada ngomel. Ya, satu lagi nih. Iya boleh. Ini dari Pujiwati. Pujiwati. Cikampek hadir. Tetangganya Lisma nih, Cikampek. Oh, dia pantun nih. Aman tuh. Buah kopi mangganya manis. Cakep. Yang pada ngopi orangnya manis-manis. Langsung minum kopi dia. Langsung niup. Langsung niup kopi. Manis kan? Ya, ilah ilah. Entah katanya ngopi manis, dadak langsung ditendang tuh kopi. Makanya bilangin Ojon, kalau ada sabar, kopi umpetin. Ya. Dadak baik, kopinya ditenggak katanya coba. Orang di atas kopi manis. Sesuai pantunan, biar apa pantunannya? Pantunannya tadi buah kopi, Ya. mangganya manis. Cakep. Yang pada ngopi orangnya manis. Ya, ada cakep. Iya. Sama aja bilang. Sekali lagi. Jangan tawa. Lah orang tawa kagak boleh. Jangan. Enggak, kita mah Berarti dia kayak kiong diubek kan. Enggak tahu gitu. Lanjut. Jangan lanjut, baby. Ya. Ya, lanjut guys. Ya. Ini ada dari Yuri Nur Nazila lagi nih. Ah, stop dulu. Sebelum Yuri Nur Nazila. Oke. Ya, ada yang mau lewat dulu. Ada yang mau Silakan, lewat. Silakan lewat. Silakan. Ribet denger cerita yang belum tentu benernya. Ribet, pade ribet. Hidup tenang, tahu-tahu jadi ruwet. Mata merem gak bisa rapet. Minum kopi, makan kue pancong. Kalau malam pada merengket, takut setan, takut pocong. Nasib. Dapat kerjaan jadi tukang gali kubur. Ribet, pade ribet. Saelah yang baru dilamar 3 kali. Ngapa lu? Mau lu sama Tungkong? Dih, ogah. Lu kan tahu tipe gue, Mun. Muda, kaya, menggoda. Min, lu ngambil hutang apaan sih? Lu pakai identitas gue lagi. Gua lupa buka tali pocongnya si Mumun. Bang Asep udah tahu ceritanya kan? Kenapa tuh si Mumun jadi pocong? No, gara-gara Husen. Bang, ayah Mumun, Bang. Kayaknya tuh pocong nyari si Jeffrey juga. Kok Jeffrey? Bang Jeffrey. Mun. Gua lupa buka tali pocongnya si Mumun. Mumun datang, Bang. Nasib, emang nasib. Dapat kerjaan jadi tukang gali kubur. Halo semuanya, kembali lagi di DPR Menyapa. Ini mau ngingetin lagi nih buat guys-guys semua yang ada di rumah, jangan lupa di like, di komen, dan di share. Jangan lupa juga di subscribe dan dipencet loncengnya sampai meleset. Oke semuanya, nggak lama-lama lagi kita langsung lanjut baca-baca komen. Ya. Silakan. Mulai dari saya yang paling handsome. Waduh, ini luar biasa. YouTube Baba Mandra dapat kiriman super stiker dari Karim. Tuh, tepuk tangan buat Karim. Terima kasih. Terima kasih Karim. Nah, dia minta ini, Mbak. Ya. Biar skripsinya lancar katanya. Amin. Ya, amin. Doain. Kita doain anak kita Amin, juga amin. memang lagi pada skripsi. Iya betul. Ya, ya. Kita doain aja biar Ya. pada sukses ya. Ya, tuh udah didoain. Karim, makasih juga ya super stikernya. Iya. Ini ada lagi Ya. dari Mansur Acung. Mansur Mansur Acung. Acung. Iya. Ah. Iya, iya. Salam dari Kampung Dukuh, bener. Boyok tahu aja ya. Iya. Oh, pajakan dia. Panjakan dia lah. Dia anu tukangnya anu tukang antar biduan ngencing. Ya kayak Diding. Iya. Ya, ada lagi nih. Ah, emang ada spesialis. Jadi ada yang tukang nenteng tas. Biasanya kalau yang nenteng tas itu kan yang gemulai, yang bencong-bencong dah. Yang tukang make up biasanya kan. Nah, kalau Boyo pasukannya yang banyak dia. Banyak dia. Dia kan termasuk punya IO. Waduh, keren dong. Nah, iya, punya anak buah puluhan. Yang satu megang siapa, penyanyi siapa. Cuman emang khusus buat nganter kencing doang. Jadi sekali kencing berapa duit gitu. Jadi hitungannya per perit. Kencing perit. Kan biduan perempuan mah yang rada beser. Orang minum mulu di atas panggung. Kagak jajan juga, ngencing juga. Kencing juga. Oke. Ya, oke, lanjut ya. Lanjut. Ini dari Agus Ardiansa, udah belum? Belum. Ya. Malam Baba Mandra. Malam. Iya, kakak cantik. Siapa nih pokoknya ya? Ya kakak cantik Tia maksudnya kali. Ya. Aku hadir lagi nih dari Kalisari Pasar Bo. Oh iya. Sekarang kan kakak Tia kagak ada, kakak cantiknya Pebi. Ya. Makasih. Bukan lo, Pebi ini. Nyaut aja lo. Kirain kita. Cantiknya Pebi. Iya, Pebi. Apa sih? Lagi panteng ini, Mbak. Iya. Selesai syuting sinetron katanya. Iya, amin. Mohon doanya ya Bang biar lancar dan sukses. Amin, amin, amin. Selalu kita doain yang terbaik ya, biar pada sukses ya. Iya. Ya. Lanjut. Oke, come back to me guys. Yes. Ini dari Rin Yipip lagi katanya. Apa? Dari Rin Yipip lagi. Iya. Kata dia assalamualaikum Kong Baba Mandra. Waalaikumsalam. Salam dari Taiwan, benar ya. Iya. Kata dia encang sabar gelut nyok katanya. Iya. Gelut. Loh, berantem. Dia gak ngerti kali gelut apaan. Anu. Gelut. Gelut. Sunda, kalau Sunda apa? Lah berantem. Kalau sini lindung. Belut. Iya. Terima kasih, Rin. Terima kasih atas gelutnya. Atas gelutnya. Iya. Ya oke next. Ya. Ini dari Roni Giandra. Roni Giandra. Iya. Assalamualaikum Baba Mandra. Waalaikumsalam. Salam kenal Sukabumi Jawa Barat. Ya. Sukabumi, ya. Sukabumi Jawa Barat. Ya. Sunda. Ini dari Anissa Siva, MH Official. Iya. Kata dia assalamualaikum Kong Bos. Waalaikumsalam. Apa kabar? Baik. Udah lama nggak ketemu sama Kong Bos. Iya. Katia mana Kong Bos? Lagi kuliah belum pulang. Salam dari Tasikmalaya. Iya, terima kasih. Tasik. Tasik, itu dari Tasik Kata tuh. dia Bang Sabar. Iya. Kamu nanya. Kamu nanya. Apa Kamu katanya? nanya. Itu lagi rame itu. Oh iya. Oh gaul. Iya. Ini nanya-nanya. Pakai hati dah. Ya, Kamu Kak. nanya. Gitu. Iya. Kamu nanya. Bener nggak? Lah itu bukan gaul. Lah iya, bocah pileran itu mah. Ya oke next. Ada Ya. lagi baik kamu. Ini dari Raffi Junior Channel. Raffi Junior Channel. Junior. Junior. Ya. Assalamualaikum Baba Haji Mandra. Waalaikumsalam. Sehat selalu semua keluarganya. Amin. Salam dari apa nih? Anak Bekasi. Wah. Bekasi. Bekasi. Iya. Aneh pengen banget ketemu Baba Haji katanya. Kapan main ke Bekasi Baba Haji Mandra? Nanti dah, nanti kapan-kapan kita Bekasi. Kalau nangkap palang pintu di sana ya. Iklanmu. Silakan lanjut Ebi. Oke guys. Jadi kata apa-apa. Orang lagi ngendos. Ngendos. Ngerti-ngertian ngendos. Wah, COD-an mulu. Gua kata anak gua gitu. Oke lanjut guys. Ya. Ini ada dari Reza Kadabra. Reza Kadabra. Aku juga ngomong. Itu dia main surah aja dia kenal nggak? Agak. Aduh. Hah? Dia kagak kenal, awas kita sambit. Lah segitu berisiknya, dia kenal kagak? Dia katanya mau pantun. Oh, cakep boleh. Katanya anak Pak Budi namanya Mona. Adek Mona namanya Ali. Hai Baba Mandra. Ya. Yang di ujung sana senyumnya manis sekali. Ya. Siapa nih? Siapa tuh yang di ujung tuh? Ujung mana nih? Yang mana dulu? Ujung. Ujung. Jangan. Kurang ujung. Mana kebaya merah? Kebaya merah. Ya, kita kawan lagi kebaya merah. Cuma bilang itu aja, guys. Iya. Pantun doang. Ya. Besok-besok dia kalau ngomong itu biar danta itu ujungnya ujung mana? Ujung apa ujung? Apa Iya. ujung aspal? Apa ujung yang muncis? Oke, lanjut, guys. Ya. Ini ada dari Aji Drummer Original udah ya? Udah. Bentar kita cari dulu, guys. Nah, ini ada dari Ade Kurniawan. Ade Kurniawan. Iya. Salam dari Kediri, Jawa Timur. Masya Allah, dari Kediri, Jawa Timur. Ya, makasih, makasih. Lanjut, guys. Udah segitu doang? Iya, cuma bilang gitu aja. Iya. Salam. Salam dah buat keluarga yang ada di Kediri, Jawa Timur ya. Iya. Ya, Lanjut. Ya. Ada dari Gali Adiatma, Alister Ravindra Malik Zayan. Nah, ini kemarin. Nah, ini perasaan namanya yang 3 kecamatan. Ini kemarin kan ya? Iya, kemarin. Nongol lagi dia. Ya, nggak apa-apa. Siapa namanya? Gali Adiatma, Alister Ravindra Malik Zayan. Ya. Maling ayam. Maling Zayan. Maling ayam. Ya, ini katanya salam. Selamat malam Bapak Pandra. Malam. Semoga sehat selalu, panjang umur. Amin. Salam dari Timor Leste. Oh iya. Dia mulai dari kemarin ya? Itu namanya panjang. Apa gimana manggilnya kita ya? Itu KTP muat namanya ya? Itu kalau negor di jalan, namanya kayak begitu. Nanti siapa? Lah keburu hilang. Iya. Salam buat saudara kita yang tadi kita agak mau sebut namanya, yang panjang banget namanya. Pokoknya intinya kita salam buat keluarga di sana biar pada sehat, panjang umur, Amin. banyak rezekinya. Amin. Maaf baru gabung di sana udah jam 11 malam ya. Iya. Kalau di sana jam berapa ya? Sana jam 11 malam. 1 jam 2. 1 ya? Satu. So tahu lu? Emang lu pernah ke sana? Beda 2 jam. Beda 2 jam. Sama kayak Papua, beda 2 jam. Iya. So tahu kan dia ya? So tahu. Kamu so tahu. Kamu. Gimana gue disalahin gitu. Lanjut, guys. Ya. Ada dari Dari. Lah, lidahnya keliput lagi. Ya. Ini ada dari Belendung Keriting 13. Belendung. Belendung Keriting 13. Si Belendung ini, si Belendung. Ya. Katanya assalamualaikum Bapak Haji dan tim DPR. Waalaikumsalam. Saya Arif Keriting sama Bini lagi pantengin DPR menyapa. Iya. Terima kasih. Terima kasih. Sukses terus buat Bapak Haji dan tim DPR. Terima kasih ya. Iya. Salam buat keluarga dah. Ya. Katanya, Mbak, Oi. jangan lupa pada ngopi ya, musim hujan gini paling enak ngopi sama Ngopi lah. Ngopi lagi aja nih. Ngopi lagi. Emang buat modal itu mah. Kagak boleh ada orang nyebut bilang kopi, udah nenggak duluan. Makasih. Makanya si Ojon kalau bikin kopi buat dia taruhin sasah yang banyak. Rasanya kayak apa itu ya? Kayak sumi garam sama anuan taruhin. Lanjut, Neng. Ya, lanjut. Ini ada dari Yuri Nur Nazila lagi nih. Iya. Katanya, Baba, Hei. request dong sekali-kali. Iya. Film Unjuk Gigi peran utamanya Bang Sabar. Iya. Tapi gigi Bang Sabar aja jadi peran utamanya. Bagus itu. Bagus itu. Insya Allah besok kita pikirin yang namanya dialognya juga nggak banyak. Yang adegannya begitu keluar kekeot ya. Gitu. Jadi kagak ngomong. Cuman kan adegannya tunjuk gigi. Ya kan giginya yang mainin. Kekeot mulu mah Haji Dali. Iya. Lanjut. Sama sama Haji Nirin. Oh, sama ya. Sama. Biasa tidur, kaok. Iya. Kalau dia tidur kita deket sebelah aja lah, kuatan lari kita. Takut digadoh kita. Ayo lanjut, Neng. Oke, silakan dilanjut kembali. Ayo lu, Bar. Ah, saya. Iya, kamu diam saja dari tadi. Oh no. Oke. Oke deh. Come back to me, guys. Ya. Ini dari Dwi Agung Setiabudi. Dwi Agung Setiabudi. Assalamualaikum Bapak Haji Mandra. Waalaikumsalam. Pasti tinggalnya di Setiabudi nih. Salam dari anak rantau Bandung. Rantau Bandung? Yang lagi balik ke Cipinang. Balik ke Cipinang? Iya, dari Cipinang ngerantau ke Bandung. Dari Bandung? Pulang lagi ke Cipinang. Lah, kayak itu dia keder apa gimana? Main ke Mariba katanya. Kemana? Ke Cipinang. Ada es doger enak banget di Mari katanya. Oh, iya dah. Salam sehat Bapak Mandra dan tim DPR. Terima kasih. Semoga selalu diberkahi Allah Subhanahu wa taala. Amin. Terima kasih. Ya, oke, next. Ya. Ini dari Google saya. Google saya. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam Mang Mandra. Ya, Ma. Serta DPR kru. Ya. Sehat, sukses selalu. Amin. Mang Mandra coba diperankan saya gaya ngomel waktu main film Sidul. Nggak boleh, nggak boleh. Nggak boleh tuh. Nggak Udah boleh, lama jangan nggak ngomel. dengar ngomelnya. Hah? Udah lama nggak dengar ngomelnya. Lah makanya jangan didengar, seenak-enakan ngomel. Ma iya orang ngomel kagak ngapa-ngapa diomelin mulu. Nah itu tuh ngomel barusan itu. Iya ya. Kata Dah. Ini terima kasih, salam dari Mulyadi TNI AI di Medan. Oh. Ya. Terima kasih yang dari Medan. Ya. Horas, horas, horas. Ya. TNI AI di Medan. Ya. Ya silakan dilanjut oh sabar. Iya. Ya. Ya, kita waktunya tidak lama lagi nih. Ya. Ya, kita bacain aja Ya. seadanya ya. Ya. Maaf apabila nggak saya bacain semuanya. Ini ada dari Raden Kian Santang 46. Ya. Ba hilang. Babe mana? Ya. Lah itu suruh pulang tuh, dicari babi bokir apa lagi dia. Iya. Apa itu? Itu si Sabar lagi ngomong di sini suruh pulang. Takut diomelin bapak lo. Iya. Ada lagi dari Kentut Kendor. Ada lagi. Begini namanya. Ya Nama ilah. Banyolan. Itu nama Banyolan. Iya. Ya ilah, ilah itu nama siapa kek? Lah kentut kendor. Dibacain nih. Lu kagak kendor aja kayak enak apalagi udah kendor. Saya bacain ini baru Iya. banyak yang baru-baru. Assalamualaikum Bapak Haji Mandra. Waalaikumsalam. Orang Keramat Jati nongol nih. Iya. Iya. Jalan anak jalan bokir lagi pada ngumpul nih. Lah. Anak jalan bokir lagi pada ngumpul nih. Iya di Kabuduko. Iya. Di pos nonton bareng lab Baba. Iya, makasih. Sehat ya, Mbak. Iya. Neng Pebi mikinan botol aja katanya. Iya. Terima kasih. Neng Pebi. Ah, Neng Pebi salah. Pebi. Biarin, biarin. Iya. Emang udah lamur. Iya. Ada lagi ya. Bang Nawi Batu Jaya. Bang Nawi dari Batu Jaya. Iya. kali. Assalamualaikum Kong Haji. Waalaikumsalam. Buat warga Bekasi, Cikarang, Kerawang, jangan lupa mampir ke rumah makan Bu Neneng. Bu. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Iya. Ada menu baru nih ya, Bu Iya. Neneng. Ada geprek sambal hijau, jangan lupa mampir. Lah, ini cuma jadi doang ini. Promo. Iya, lagi promo. Jadi dia mah bukannya komen, lagi ngunjukin dagangannya. Iya. Kagak ngapa-ngapa dah. Iya dah. Iya, saya bacain terus. Iya. Iya. Ada lagi. Dari Nih. tukang bakso nih. Iya, benar. Dari Vicky Ahmad Heryawan. Siapa? Vicky Ahmad Heryawan. Vicky Ahmad Heryawan. Assalamualaikum Bapak Mandra. Waalaikumsalam. Salam dari Cibitung, Bekasi. Cibitung. Hebat orang Cibitung, Bekasi. Ya, dia mau nanya. Iya. Yang Sidul yang mini series kapan tayang ya, Mbak? Dikit lagi kali. Iya, dikit lagi. Kita pemotretannya belum, baru kemarin ternyata ada cancel waktu. Ya, nanti nggak mungkin, insya Allah nggak lama kali. Iya, nggak lama Iya. lagi. Iya. Bapak Mandra, Oi. kayaknya kita nggak usah lama-lama ini. Iya. Ya, udah hampir jam 11 ini. Iya. Ya, alhamdulillah komennya kita udah bacain semuanya. Iya. Udah habis, ya. Iya. Mungkin kurang lebihnya terima kasih banyak. Iya. Kepada saudara-saudara yang udah mau mampir ke YouTube Baba Mandra. Iya. Ya, jangan lupa nonton terus YouTube-nya. Dan hari Minggu sebenarnya ada tayangan. Insya Allah nanti kita bikin konten-konten selanjutnya. Iya. Dan jangan lupa juga setiap Kamis malam kita live streaming di YouTube Baba Mandra. Iya. Ya, mungkin itu aja Baba Mandra, silakan ditutup. Iya. Kurang lebihnya andai kata ada beberapa kata-kata kita yang kurang berkenan, kurang sopan, kurang santun, kita minta maaf yang sebesar-besarnya. Iya. Karena tujuan kita di sini bukan saling melecehkan, tapi di antara kita ini saling bercanda dengan guyonan bahasa Betawi tadi kita yang mungkin secara langsung apa adanya tanpa ada unek-unek dan tanpa ada rasa yang kaitannya dengan saling menyakiti. Iya. Mungkin mudah-mudahan ucapannya kita aja begitu. Semoga teman-teman saudara-saudara kita yang ada di mana aja pada dengar masing-masing dan kagak bosan-bosan. Kita tutup dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Hey, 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 hey. Sampai Kita nonton YouTube Baba Mandra. Oh, oh. Di like, di komen, di share. Oh, oh. Dipencet loncengnya ampe meletek. Eh, eh. Kamis malam teman-teman jangan lupa. Oh, oh. Di acara DPR saling menyapa. Eh, eh. Penuh humor, penuh canda, penuh tawa. Oh, oh. Atensi dikirim pasti dibaca. Ha. Jam 9.00. Ketemu lagi di YouTube Baba Mandra. Yeah. Ha. Ah. Abang empok encang encing enyak babe. Ayo kita nonton YouTube Baba Mandra. Di like, di komen, di share. Dipencet loncengnya ampe melek.